Ini saya mau menunjukkan pada kalian tutorial bagaimana cara memasak kalau sini bahasanya Dimuijoy Cengcuyo. Itu namanya saya memasak babi, dan saya mau kasih tahu bagaimana caranya memasak. Yang sudah saya sediakan daging babi dicincang, terus dikasih sayur asam manis. Ini guys, ini namanya adalah sayur sawi asam manis. Sayur sawi asam manis guys. Tapi ini sudah saya cincang sedemikian rupa, jadi seperti ini. Ini adalah ini. Dan kita akan mulai guys. Untuk malam ini saya menunya ada 4 sup, 3 macam sayur tambah 1 sup, jadinya 4. Aku bikin sayur sup selada air, terus apa itu cuyo steam sayur sawi kering asam manis, terus sikwa itu oyong nih guys, oyong kasih jamur, kasih ini, terus ditambahkan udang kering guys. Nih ditambahkan ini guys, tambahkan udang kering biar harum. Tapi nanti ya, karena saya mau ke bandara hari ini, nyonya saya pulang dari London guys. Terus ada sayur sawi putih, itu aja sih, cuma 3 macam. Oke, kita mulai guys, lanjutkan. Oke guys, kita mulai dari sini. Ini adalah daging babinya dan ini sayurnya, dan akan saya tambahkan bumbu 7 guys. Bumbu 7 itu adalah gula guys, gula 1, tepung maizena 2, merica 3, 4, lima. Ini arak guys. Oh, matilah. 5, 6, 7, minyak wijen. Kenapa harus dibeginikan guys? Kenapa tidak diaduk pakai apa itu sumpit? Karena lebih luket guys. Alasannya kenapa? Kalau Anda biasa bikin bakso, itu adalah jawabannya kenapa dagingnya di mixer, itu namanya kayak dulen, harus di mixer sedemikian rupa, itu alasannya. Ini akan saya bikin agak sedikit kasar guys.
Ini namanya kalau di bahasa Kantonisnya dimui choi cheng cuyuk guys. Sebenarnya kalau ada juga ini lebih enak juga pakai tangan guys. Seperti Anda membuat adonan bakso itu guys, diulet-ulet pakai tangan. Tapi karena di sini saya konsumsikan untuk video di YouTube, jadi saya tidak memegangnya pakai tangan guys. Karena saya takut nanti ada jijik, kok dipegang sih, kotor, jorok, kenapa nggak pakai sarung tangan. Jadi saya risih, jadi saya inisiatif begini guys, begitu. Kalau ibarat Anda bikin pepes itu kan pakai tangan sebenarnya juga nggak apa-apa, juga nggak akan sakit perut sih ya. Emak-emak kita dulu kalau di kampung mana ada orang pakai sarung tangan, emang anaknya sakit perut, emang anaknya meriang, enggak juga kan ya, karena sekarang perkembangan zaman aja guys, gitu. Harus coba guys, kita biarpun nggak makanannya masak buat orang itu harus dicoba guys. Karena apa? Itu ada konsekuensi kerja kita guys. Nanti dikiranya saya ogah-ogahan masak, apa bahasa Kantonisnya itu gau gege, sakar PDW masak. Nah ini nanti sudah begini guys, tinggal di steam 15 menit guys, sudah jadi. Gampang kan? Jangan lupa subscribe Seki Murah TV guys.